Sunday School, Camp, Crusade cihte pawl ngam sungah a tuamtuam ah vaipuak kisuan ahih manin tuate va sem in ah, tutung in ah Zomi United Concert kibawl ding tak ciangin ah khangnote in ang phawk in ah nong kihel diam cih ciang, ang kihel ning ei ci-in ah tutung note tawh kimuhkhop theihna, Pasian makaihna le hih lasak pawi hun sungah hong sam Kanaan khangnote tungah zong nakpi takin ah ka lungdam hi cih maw, lungdamna kong pulak nuam a, ciangin ah John Muang in ah tu sung ka vaknopna khempeuh aman hong paipih hi ngiat hi. Amen. Kamsang ngaiten kamsang thupha ci mawk ahih manin ah kamsang thupha sang ding hi mawk hi. Halleluiah. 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 Tua ahih manin ah khangno hun ahih manin ah khangno vive mah zong kikhawm takpi in, i khangno hun sungah khangno cih pen i nuihnuih nop laitak, i om omna a nuam i sak ding laitak hun hi a, ahi zongin ah mun khatkhat ah pawlkhat pen nuam a sa lo zaw hiam, pawlkhat kiom thei ahih manin ah i nuntakna pen nop i sak tawntung nadingin ah Topa Kha Siangtho hopihna kisam hi hang. Halleluiah. Khangno na hih man Topa Kha Siangtho hopihna na zak naknak leh bang hun bang hun hi ta leh na nuntakna ah hun nuam zang den ding hi teh. Amen. Tua ahih manin tua Topa Kha Siangtho hopihna a kisamte i hih manin ah ka bilkhan ka za hi, Topa hopihna aw nem, thum vei ci ding. Halleluiah. Thum vei ci ding, thum vei ci khit ciang khutbetna tawh tua kammal pen kipsak ngiat ding. Nang a ding a la ding. Halleluiah. Ka bilkhan ka za hi, Topa hopihna aw nem, khat, nih, thum. Ka bilkha in ka za hi, Topa hopihna aw nem. Ka bilkha in ka za hi, Topa hopihna aw nem. Ka bilkha in ka za hi, Topa hopihna. Khutbetna tawh kipsak ziahziah. Halleluiah, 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 halleluiah. Rom lian 10-na sung i sim tak ciangin ah upna tawh ngupna kingah a, kam tawh pulakna in ah piang hi ci. Um maw, um lo? Upna tawh ngupna kingah thei a, kam tawh pulakna in ah i pulak bangbang piang ding ci mawk ahih manin ah tuni in ah i kam pen manpha mahmah hi. Company hi pah hi. Halleluiah. I kam pen an nek nang bek hi zenzen lo hi. Tui dawn nang bek hi zenzen lo hi. Company ahi hi. Tua kipan phawk ding, na deih khat peuhpeuh na kam tawh pulak lak. Tua in ah Pasian kammal nang tung tangtung ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. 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 Tua ahih manin ah i kam pen an nekna bek ah i zat leh pammaih lo ding hi. Kam pan piang hi ci ahih manin ah tua dingin ah Topa in a zang siam dingin ah thupha pia ta hen. Tuni takin ah Lai Siangtho mun khat sim in ah hun tomno khat a lakhawm nuam suak i hih manin ah Lungdamna Zawng a lian 2 a neu 2-na hi. Lungdamna Zawng a lian 2 a neu 2-na sungah tua pawi ah Jesu le a nungzuite zong kisam hi ci. Tua pawi ah kuate kisam? Jesu le a nungzuite kisam hi ci. Kua lai khua mopawi ci ta? Kanaan khua mopawi ah mopawi neipa in ah Jesu le a nungzuite sam hi ci. Tun ciangin ah mopawi nei, kiteng napi in mopawi a bawl lo mi tampi tak kiom ta hi ve. Tunung ka khualzinna khat ah, cell khat ah nupi khat in ah, "Sia aw, bangbang ahi zong ka tate pen tun a kiteng ding hi ta uh," in ah, kim le pam mite kaikhawm in ah mi samin mopawi nei zo lo ding ka hih manun, hih veng kikhopna sungah kitenna hong bawlsak lecin hi thei lo ding hiam ci dong hi. Ken a tua dan zenzen pen, banga a tuih cung nei nai lo ka hih cianga, nu, tua na gen bel hoih sa lua ing. Ahi zongin a thu ngen phot ning ci. Kei zong inn ka tun cianga nakpi tak thu ngen, Topa aw, hih thu ken koi ci-in ah na sem ding ka hiam ci. Nupi nun phone set leuleu, "Sia aw, nang pen Pasian nasem mi ni sa khat zong hi na hih manin ah letthat ding cih zong hi tuan kei, bang bai zong ka tate kitenna hong bawlsak in," cih thu hi ngeungau mawk ahi ve. Bangmah zong tua le veng makaite phone number pia inla kei na na kiho ding hi. Tua dan tua dan inah veng makai tawh kiho ni ci. Veng makaite tawh kiho inah i nu inah tua dan ci ve inah i humsel ah tuate nupa kitensakna vai khat bawl leng a lem ding hiam ci. Veng makaite in lem mah ei ci. Tua le a numei, a nungaknu sam, tangvalpa zong sam. A let tha ding hi lo hanga counseling neihpih e. Inah a min dong. A vekpi in gen kei ning inah amah pen Khai, pasal pen Khai. Tua le na lawmnu min bang hi ta ci. Siapa, ka lawmnu min pen Niang hi ei ci. Tua le a minpi e, bang ai ta a minpi ka cih leh, na khawl do maw sia? A minpi thei lo. A zi ding a minpi thei lo, tun kiteng ding hi ta. Bang lawh peuhmah ding ci, ka lungkia peuhmah e. Bang ci ding Topa ci. Den cia thu ngen leuleu, Kha Siangtho hopih. Kitenna na bawlsak kei zongin kiteng veve ding uh hi ci. Tua ahih manin tuni takin a kitenna bawlsak inla, na hilhnop thu teng hilh in. Tua dingin ah a khuan a kong pia hi ci. Kha Siangtho in hopih tak ciang kei zong, aw, hi mah ei, Topa. Tuni takin ah ken hihte kitenna bawl kei leng zong zing tuzan mahmah ciang amau kitenna na na bawl ding hi mawk ahih takteh, kuamah theihpih loh hanga amau a phamawh het lo ahih cianga, in a nu in ah a phamawh hi bek in ah amau pen a kiteng lo ding hi ta. Tua ciang kei zong bangmah hi zong ci, nitaka kitenna bawlsak in ah ka lungsim sungah thu tampi tak ngaihsun ka hi ve. In ah khangno ihna tungtawn in ah i phawk ding, i theih ding thu tampi tak om a, Pasian in ah zong i nuntakna, khangno i nuntakna nakpi takin hong lamen, i nu i pa'n zong hong lamen ahih manin ah tuni in ah i nuntakna sungah, khangno ihna sungah i phawk ding thu, tuni in ah Jesu in ah a nung, mopawi neipa in ah Jesu le a nungzuite sam hi ci ahih manin, i khangno nuntakna pen Jesu sap ding mangngilh lo ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Bang hun ah Jesu sam ding i hiam cih leh, i nat ciang, zato khawng i om ciang, i zu en vai hong hoih khol loh ciang, nasepna hong senpi loh ciang, biakinn pai-a Topa aw ci-a Jesu na sap pen thupi mahmah hi. Ahi zongin ah Jesu na sap ding hun taktak pen na senpi laitak Jesu sam ding. Halleluiah. Tua leh eite khangno vive i hih manin ah tu laitak pen nakpi takah Jesu na sap hun ahi. Pasal nei-in, zi nei-in ah, ta nei-in na haksat ciangin ah Jesu na sap pen na sap ding mah hi, khialhna hi lo hi. Ahi zongin na nuntakna na namtui ding, thupha na san thuphate a namtui ding na ut a leh, na thahat laitak, na khangno hun laitak mah in ah Jesu sam lecin, a limzaw lenggah tui a kimuh mah bangin na nuntakna sungah a namtui mahmah khangno hun Topa'n zangsak ding hi mawk hi. Halleluiah. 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 In ah Pasian in ah thupha hong pia, music tawh i worship-te a bang zong nakpi takin ah nuamsa hi ing. Mangla tawh Pasian phat, Kawlla tawh Pasian phat, Zola tawh Pasian phat, phat luat ding. Halleluiah. Ei pen leimong dongah tai dingte hi mawk i hih manin, tunin Mangla tawh zong Topa phat ding hang a, Kawlla tawh zong phat ding hang a, Senla hong zong na sin lai leute. Ken tua pen thupi sa ka hi ve. Ei pau bek hi zenzen lo, kam tuam hong tawh zong Topa phat sam hi te maw. In ah nakpi takin ah thupi hi. In ah music pen nidang in ah ko, kei bang ka neu lai in ah kum 13, 18 a ken guitar tuma pulpit tua la sa thei ta. Guitar pen uk pia uk in ah, a hang ka khua guitar pen nih bek om mai ve. Nih bek hi lian a, khat pen pawlpi ah ei ut hunhun a kitum thei lo. Khat pen mimal a hi in ah, kei bang va pai zel, zingsang pai, nitak a pai ka hih ciangah amau cimtak lua in ah, inntekpa in ah guitar pen tua hih a pawn le a pawn kikal pen vut vang in ah, a khuam tungah tawhkalh theih dingah na bawl ahi ve. Tawhkalh lian. Kei zong pai. Guitar mu a, ang kilakhia thei lo hi mawk ahih ciang. Hua a mala sa in ah, hua pan ah ka bil a ngai in ah, a mala sa in ah, tua pen nuamsa zungzung hi mai ka hi. A tum cih zong hi lo, a mala sa in ah ka bil a ngai. Nuamsa lua. Nipi ni in tun ding ngaklah, pia ngaklah. Khuavak ma a va pai. Nipi ni pen biakinn kikalh lo hi bilbel ahih cianga, khuavak ma va pai, va lut in ah, biakinn sung ah guitar om ahih ciang guitar tum. Sunday school kah ding ei sang lian zawte, ei sang u zawte hong pai cianga hong la lian in ah, tua pen kithuak zo vet lo ahi ve. Dah lua, ei nopsak laitak a, ei sang u zaw in ah amau nget zong ngen hi lo, hong la lian. I lian ta. Ukpi a, a ki-uk hi in ah, Pasian in ah tua i ukna thuphate hong atsak hi. Halleluiah. Halleluiah. Ahi zong tuhun tak ciang guitar pen tam cih taka tam. Kei bang khual ka cin ciang guitar hong pua zel in ah, inn sungah khai zihziah. Veng naupangte a bai guitar tum ve vua. I naupangte bang guitar tum ve vua. Kicih ngak a om mawk ei. Ka tapa khat bang a na lua i ciang amah kei dan a uk lo e man bang. Tun tan 8 kah ta hi na. Kei dan a uk a, a pang launa tawh guitar man in ah tum hi pong. Tuhun ciangin ah i uk khempeuh a baihsan om ta hi. Halleluiah. Ka pawlpi ah nai 7 le lang nitak worship biakpiakna, nitak biakpiakna limlim ah nai 7 le lang worship i pan lian hi ung. Drum tum nuam, electric guitar tum nuam, keyboard tum nuam na om uh leh nai 6 in hong pai un. Na ut ut uh a tum ding, siasak ding phamawh lo hi. No khanpih ding hi uh teh. Ci-in ah kei bang tangko den e. Pawlkhat bel hong pai drum hong bang va hih kei in ah va siasak kei lel e. Ahi hang lei kik hi lel e. Halleluiah. Ka pawlpi uh pen inn za kim hong bang hi in, ahi zong music team pen team nih nei kei ve uh. Halleluiah. Inn a khangnote a siam pian siam in ah a ut ut vuai ah worship kipat ma a keyboard a sawk nuamten sawk, drum a sawk nuamten sawk in ah, inn ah kinei zo lo ahih cianga hihte pawl pen maw, hall uh guitar ciang hong mah i nei le ci lo. Inn ah tuhun ciangin ah, khangto nuamte a dinga a baihsa a kikoihsa ahih manin ah hampha hi hang. Tunung ka khualzinna ah state khat ah siate khat in ah, siate cih zong hi kei, mi khat in ah, mi khat in ah phone sen hi. Sia Kham Sen maw ci, hei hi mah ngei ci. Sia aw, tua leh ko kiangah nasiatakin ah concert nei leng hoih lo ding hiam ci. Ka laisai tuate hi ka zaknop nei mah ni ei. Tua leh bang hun hi ding ahi a ci. Tua ni tua hun in a nei ni in ah na omna ken mawtaw tawng la ding hi ing ci. A hun cin ciang amau zong mawtaw tawng pai, mawtaw tawng la. Hi nang taipih, amau omna state tunpih ta. Tua leh ang tunpihna pen apartment sung khat ang lutpih phot in ah, nitak an nek khit ciang lasak kipan ding hi ta. Nitak an kham khin ta. Tua leh thu ka kidotdot vua leh a tua city ah pen ei mi inn thum bek na na om hi tuak ahi ve. Tua concert nasiatak a bawl nang ah pen inn thum bek ka om uh ci maw. E hei, a inn thum bek ci. Tua tawh concert nei ding ci mawk pen. Hih mite na bangci sawm ai tam ci kha ngaihsun. An ne a nek man ta, tua leh nupi khat a ta teng thum tawh hong tung. Dente a pa tung, amau ngam pha. Ka inntekte pen thum pha. Te a inn khatte pen amau single hi na nih, inn sapa na om hi na, 10 pha lian. Sia aw, ko teng hi ung ei ci mawk. Ka laisai. Tua pen concert bawl ding hi kei sam hi. Vaisah mah sim maw tua ci. Ka apartment sungah concert nei ding hi ta. Inah ka lungkham peuhmah e. Tua le sia kipan ta ni ei ci khat. A papi khat inah thu ngen dimdam sam ei ve, concert kipat nanga. Thu ngen. Tua ciat tua khit cianga, sia aw, nang le nang kimeihsiat inla, tua khit cianginah settaih la dawng ngangsa in ci mawk. Kei zong kei le kei kimeihsiat, kei pen tua dan tua dan hi, ka neu tungah la uk mah hing, tua bang tua bang hing, tun Pasian na sem hing cih teng, kimeihsiat nang teng kimeihsiat khin, tua cianga tua le sia langsa in ci. Hi ve maw le, concert bawl ding pai hi maw kaih teh ci, la sa ding a kithawi inah. Hawlu guitar zong om lo hi maw. Nidang a laisak cianga maih tawi, tua kei le hawlu guitar tum cih hi inah. Tua ni pen maih tawi ding om lo. Tua gen lo a hawlu guitar ding bek om lo. A bangci laisak peuhmah ding ci. Tua dawng nga settaih sa in hi lian lai. Dawng nga. Bang ka lawh tam maw ci. Kei zong a guitar lo tawh sak hiathiat theih ding khat sa inah, worship dan hong a kituat pong inah. Tua sa inah. Nuam het lo ei ve. I maih tawi ding la om lo. I guitar tum ding la om lo. I khut koih nang pen om lo e. I sawk kuamah la sa ding ci leng la kilawm lo zel. Lu khuat, lu khawng khoih khoih kawm ding ci leng hik ne khawng sak khak ding lau. Let paih kawm ci leng la naupangte lai lot ngah lai sam lo. Nung leh lamah khut koih ding ci leng la papite thuzaksakna gen ding ta cih lai lo. Cih nang thei lo cia hih ci hong koih pong inah hong saih bilbel e. Hih ci hong ci zel pong e. Tua le dawng thum ka sak khit cianga nupi khan ding sia Kham Sian na khawl tu na sak te bel tha ngah vet keng ci maw. Tua sang a hawt zaw deuh san ci lailai. Rok in hawt deuh. Nua pai kei ku bang ci rok peuhmah ding hi ci. Nuai i lungkham luai ve. A guitar bek om le a rok nam hong zong kisa thei pha deuh pha ven cinah. A guitar la om lo tua rok kei ding ci pen. Thuhak sapi hi inah kei zong thuak kei kai. Hite na ang bang ci nom, ang bang ci ngaihsut peuhmah hi tam, hong neu muh lua hi tam, ang bang ci hi tam ci kei zong ka lasak kawmkawm a khat vei le kikhasia lua e. Ahi zong Kha Siangtho hopihpih na Topa kei hih bangah om ing ei, kei hih dinmunah om ing ei ci kei. Kei hih ci-in om ing ei bang ci phial e, Pasian tungah ko kei inah. Ahi zong Kha Siangtho in hopih inah na mite in hong it hi ci. Na mite in nuamtuam hi ci inah. Aw ci tua cia kei zong tha la kik inah. Tuzan pen zan hak ding, la sasa ding, no deihdeih sasa ding ci. Nakpi taka ka lungsim pen kitawldamsak inah. Dawng 10 val bang sa zen kai ve. Ta a nupi khat pen gen hang lo mahmah khat hi inah, tun tua sa ding, tun tua sa ding ci ziauziau nong inah. Hi nang ci ziauziau nong inah. Aw, hi ei, hi ei, hi ei ci. Thu man pia, tua lai-a thu man kisin inah dawng 10 khawng ka sak khit cianga bangbang hei zong Pasian thu gen ning ci. Lai Siangtho sim inah gupkhiatna thu gen hi. Tua lai munah tua city ah amau pen kikhopna nei lo. Khat veivei ka cim ung ciang Sente kikhopna ka pai uh ci. Cim phawng hi ci nei. Nui zawze no ei Topa ci. Bangbang ahi zong Pasian thu za ngei lo. Kum 10 kimkim bang pha ta. Hehpih huai lua mi tampi tak na om. Inah a zing cianga ka tunna mah a hong kha kik uh inah vai tampi tak kei a ding, vai tampi tak na na hawmsak uh in. Tun nunga zong ken hopih kik e, bangbang ahi zong no kiangah concert bawl mah nuamsa ngaungau veng aw ci. Na mai uh nuam kei cih la om lo. I sette Meithan zo kei cih lah om lo. Kithatumte nuam kei cih lah om se lo. Ina no kianga concert bawl mah nuam penpen. In khat vei sam kik un ka cih leh tu ciang lang sam kik nai kei na maw. Ina tuhun ciang ina khangnote in Pasian i phat theih nang ina i kim i pam a tum nging tum theih tampi tak om dimdem ahih manin tuhun a te pen nakpi tak hampha hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Nakpi takin Pasian mai zong ni. I khangno hun, i namtui hun sung mah biakinn i tuntun ding thupi hi. Kei 98 kum September, October kha ina ngupngah kitel khin ina, ngupngah kitel in Sia Do Khup tungtawn ngupngah kitel hi. Tua pan ina tu ciang nitak kikhop hi ta leh, sun kikhop hi ta leh, ka kikhop loh hun thei nai lo hi. Pasian hehpihna hi. Halleluiah. Halleluiah. Ka kikhopte zong a nunga ka tut lam hong thei ngei lo ka hi ve. A mai nehneh, a mai nehneh, a mai nehneh, a mai nehneh in a sawtnate pulpit tung ngah den ta tun. Halleluiah. Halleluiah. Cing het lo hi napi ingin pawlpi a om leng pulpit tungah nipi nisim pulpit tung kitu hi den mawk ahi. A mai nehneh, a mai nehneh in tutna nuam penpen ah Topan koih hi. Tua ahih manin biakpiakna sim ina kihel ding hi hang. I nasepte thupi hi. Tua sang Pasian thupi zaw lai hi. Halleluiah. Halleluiah. Tu laitak i ngim i tupnate, i masuan i mabante thupi lua hi. Ahi zongin Jesu thupi zaw lai hi. I natnate zong thupi lua hi. Ahi hang tua sang a thupi zaw khat mah Jesu thupi zaw lai hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah hiah mopawi neipa in ah Jesu le a nungzuite sam cih pen kei tha ngah lua ka hi ve. Amen. Jesu le a nungzuite sam mopawi neipa in ah bangbang zong hih mopawi sungah hong nawngkaisak khat peuh om khak leh hong phisiansak ding, security ding in ah ci-in ah Jesu le a nungzuite a sam hi peuhmah lo hi. A lungdam pen laitakin ah Jesu a sam uh ahih manin mihingte nuntakna cih pen i nuntakna sung i hun hoih laitak, i sianpi laitak lian mah in ah beidonna kituak theihna hih sungah hong kilang mawk ahi ve. Mopawi neipa in ah a nopsak penpen laitakin ah bang tuak kha hiam cih leh sapitui bei cih. Sapitui bei cih mawk pen maizumna lianpi khat a thuak ding uh hi mawk in. Ahi zongin ah hih mun santak panin ah sapitui a beitak ciangin Jesu nu in ah Jesu va ko hi ci. Su. Jesu nu ci mawk hi ve. Su no. Hia na lawmte sapitui bei ta hi ven, bang lawh ding, bang cih ding ci. Tua zong ken thupi sa hi. Halleluiah. Jesu a kisap bek hi loin, Jesu le a nungzuite a mopawi san nadingah a kisam bek hi loin ah, hih hun sungah beidonna lianpi khat, maizumna lianpi khat a tuak ding uh hi ta. Tua sapitui bei cih pen kua koh ding, kua theisak ding masa, kua theisak masa ding hiam cih leh a taktaka mopawi neipa, mopa theihsak masak ding ahi ve. Nasemte, tanu bulte theihsak ding hi. Na sapitui bei ta hi, bang lawh ding, koi-ah va la pak ding nei uh a? Mopawi neipa maw, tanu bulte maw theihsak masak ding hi. Ahi zongin ah hih mopawi sungah Jesu theisak masa uh hi. Halleluiah. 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 Jesu theisak masa uh ahih manin nakpi takin ah ken hih pen tha ngah ka hi ve. Tu laitakin ah na nuntakna sungah mite kiang na gen ngam loh haksatna, eimah puakkhop tek haksatna a kinei ahi ve. Mite lakah nui, nui in ah maitai in ah i om pong hang, i sunglam khatah haksatna khatte a kinei hi. Tua haksatnate pen mi kiangah va gen leteh mi in hong phisiansak zo lo ding hi. Ahi zong hih mopawi neite innkuan sungah haksatna om ciangin Jesu ko uh ahih manin tuni-in i haksatnate Jesu ko ding. Halleluiah. Halleluiah. Innkuan vaihawm mite kiang i gen hang, mite in hong lunghihmawhpih tuan lo ahi ve. I haksatna hong mite kiang i va gen hang, mite in hong lunghihmawhpih tuan lo lel. Ahi hang Jesu ko ding. Amen. Amen. Tunin Jesu in hih thei hi cih na nuntakna sungah na bilin tam veipi tak za khin ta. Hih thei mah hi cih zong theitel zong um. Tua leh na nuntakna sungah Jesu hih theihna lettuih na khansa ngei hiam? Jesu in damsak thei hi cih na zakna, na theihna tampi tak om khin napi in Jesu hangin a damna na ngahna lettuih na thei hiam? Jesu na hong hihsak thei hi cih thei napi cinah na nuntakna sung lettuih na khansa ngei hiam? Halleluiah. Pasian nei ing, Jesu nei ing, Jesu gumpa hong hunpan sang ing cinah Jesu i neihna pen a nei ciang bek i hih leh met lo ding hi. Jesu nei ding, met lo ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen nakpi takinah thupi hi. Jesu nei, ei zong met ding. 2007 kuminah Lai Siangtho sang va kaih. Zing ciang sang pai ding hita. Tua le tuni suna ka ci na lian. Kum khatna pana ngetphia ngah inah kum khata thum vei li vei bang ka ci na mawk ahi. Gawn cih taka gawng. Tua le sun cianga ka ci sa inah na tun ziahziah. Zing ciang sang pai ding ci. Zan thapai ka cina na tun ziahziah. Tua laitak ka khua uah zatang lei ding tang khat zong om lo. Zatang kizuak lo hi mawk. A kizuak zihziah zonga zong la ka lei nang uh sum zong pek khat zong om tuan lo. Thuak pia thuak. 12 sat ta. Ka ci pen sat pia sa. Nai 1 sat ta, nai 2 sat ta, am titek. Ka ngaihsut pen ka kama pau. Ka kam pau an phawng. Ka ngaihsutna teng ka kama pau kha zel. Mawk pian ta. Zingsang nai 3 bang sat ta. Ken kuanpihnu pen lungnuam nawn lo. Nau pawkawm, meide kawma khuasungah zatang va zong, para tang tang nih mu, tua i nek hang lah koiman tung lo ding hi mawk. Tua le ka lungsim in khua phawk lai maninah kei zong thu ngen ing. Topa, zingsang ciangin a khua ka phawk lai-a leh nangmah kammal thuthuk sininah pai ding hi. Khua hong phawksak lai in. Damna ahileh nong damsak nop leh nang a dinginah haksa het lo hi. Nang theihpih lo a a piang khat zong om lo ahih manin ka nuntakna nangmah neihsa hi. Zingsang ciang khua hong phawksak in. Khua phawk lai ding bek kei a dinga a thupi hi ta. Dam ding cih hi nai lo. Nai 5 sat ta, nai 5 sat kuan cianga ka tisa bel sat pia sa lai, ahi zong ka lin ziahziah. Themkhat zingdai khat hong om inah. Tua le kei zong zing tho thu ngen. Topa khua hong phawksak na hih manin lungdam ing. Den ciangin a nai 7, nai 8 kim inah mawtaw in kei hong zawn ta ding ahih manin na kammal sininah kei ka pai ding hi. Na khutvikna ka mu ding hi. Nong damsak theihna ka mu ding hi. Thu ngen. Nai 5 sat ta, nai 5 sat ta. Nai 6, nai 7, nai 7 le lang, nai 8 sat ma deuh a, Langzang pana ko lam laiga maw, mawtaw zawn suk inah, ui, mawtaw tung ta ci. Ken ko lohna pana tho, ka ci pen sat pia a sa. Ka lawmnu kiangah lawm, hong phong in ci, hong phong. Hong len in ci, hong len. Ka puanlum silhsak in ci, silhsak. Ka lawmnu in it dan pen a tua nangawn nial lo hi zen ei. Khawl phot ve zong ci bek lo. Tua leh, hong paipih in len in ci, mawtaw kiangah ka lawmnu in ka ban pan len. Mawtaw tung kah to ta. Ka ute li om ei ve khua. Ka unau nga hi na, kei bek pasal, kei neu pen hi. Ka ute numei vive hi. Ka ute vaikuan ding tuak inah, ka ute nih in pai. Inn lam zuan ding kisan hi. Manlang tuaksuk. Tuaksuk lo. Hi nang e, kei a mailam jeep kate i cia maw, mailam a va ding teu tho in. Huan la va len. len ding. Ka let ngam nawn lote lumsuk ding, a uten tuancil ding. Topan damsak nop le ang damsak ding, pai, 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 pai ding, ang sihsak nop le a munmun ah ang sisak lel dingin Pasian thupha piak nop hon khat in ah ka luang buaipih mahmah lel ding cih pen tua hi ve ka ngaihsut tawpna pen. Tua ka ung kahto lian pai. Bang hang hi zahtak ang hai inn lam zuan ding kisa ni na ci sak cih tak a sa. Hong khe kik. Hong khe kik in ah, ui, kei hi ding in ah thu ngen keng. Kei kahto kik. Kahto kik. Kei ciang a khua pan a Kawl pai ding teng a banban ang tuang, mawtaw dim sitset a tuang. Lungnuam taka tua pen ka tangguak ka puan teng tua van cih bang zong ni tuan lo, lang Lai Siangtho sang pai ding hi nang ai. Puan puak beh cih zong om tuan lo. Va pai Thangmual dung bangah vot cih taka vot. Pai ka ti sa maw, sa nawn lo maw ci hong thei nawn lo. Va len teutau Kawl tungsuk. Kawl ka tun cianga ka papite ia Mali lam pai dinga Zangkong a innkuan a pass bawl a va pai. A inn ngak cial uh tangval khat na nam. Ka lai ugam sen nang tung lungdam ei ci a man vaksan vingveng leuleu ta. Ka ci sa maw bang maw ci hong thei lo, bang vai zong kisil ding. Hi lai ban pen zatang lei ding om ta ciang kisil ding. Kisil, ka kisil kip ciang ka ci sa lai lo ci kei le kei. Ka ci sa dan pen om nawn lo e. Ai hang ka lungnuam lo cia zatang lei. Vai sat kik peuhmah le ne lian hi. Zatang va lei. Hang ka ci sa pen om nawn lo. Zan lum. A zingsang ciang wa Tamu lam pai ding. Hita. Len pai phiat suk kawm. Va pai. Ka ci sa nawn lo. Tua le sang va tung. Ka ci pen dam ta. Tua kum ah pen nat tampi a tam hi na. Siavuante kisam sangah a sawngah checking kibawlsak. Siamahte in ah Kamsian nang zong na si kisitsak o. Kum sima na ka i ciama hong lamen luai. Kei dam ta veng e ci. Kisitsak. Kei zong siate sawk le ciang va mang e. Va pai na ka si sitsak. Ngetphia om lo ci. A mai kha kei cia khat vei kisam leuleu, sitsak leuleu. Ngetphia om lo ci. Khat vei kisitsak leuleu. Ngetphia om lo ci. 2007 pan tu ciang ka ci na nawn lo. Halleluiah. Halleluiah. Tua pan tu ciang ka ci na nawn lo hi maw? Topan hong damsak hi. Halleluiah. Tua Jesu pen hong damsak thei pa hi cih tuni-in a ken zahzah um ka hih manin Jesu in kei damsak hi. Halleluiah. Kei lasakna tungtawnin ahi ka awm sunglam vai khat piahtana ka neih cih lo. Ka ci na nawn lo hi. 2007 kum zo in ah 2008 kum dam pia dam. Dam lo teng bang nisima kei bang zato a puak zato khawng ngiakpih hi den kei ve. Hi na. Tua panin ah ka tha zong hong om zong thau hi ta. Pasian in tu ciang damsak. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen nakpi takin ah, Pasian ka muanna hong khang a. Tuni ciang dong mah, aw, Jesu in hih thei hi, sem thei hi. Ci-in ah Pasian hoihna pen mu ding hi ngiat ahi. Hih thei hi cih na um nak le muh kul ahi ve. Halleluiah. Nungakte na kei pen pasal hoih Topa in hong pia thei lua. Mukhol ding. Tangvalte nungak hoih hong pia in tua dan tua dante pian ci. Ngen ding hi ve. Halleluiah. Pasian in hisak thei lua hi. Hua, Tonzang gam lamah crusade bawl siate nungzui in ah ken chairman va sem in ah. Bangbai zong ei Khamtung lamah pen ci, sa kihawl lai ve. No, hi lamah khangten thei khol lo ding hi maw. Satang kihawl in ah hoi, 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 ci. Tua sa kihawl pen khuasung bang kiza e. Kei uh nitak cianga kha lai sai suna papiten sa hawl hi. A taktak a sa duh man hi zen ahi. Ta awng ngangngang pa, papi to takpi, hoi, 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 ci. Sa duh hi zen ahi tua pen. Sum huai sa peuhmah. A tua zah dong cianga sadu a ki-awng ngam ahih leh tua sa kam khat pen tua ngam sung, ngampi sungah pai kul lo a Topan pia thei lua. Tua pen phawk ahih cianga nitak cianga kei zong suna papi teng in ah satang hawl na uh leh tuni tak khatang hawl ding hi hang ci. Khatang hawlpih. Tua khatang sungah pen mawtaw, cycle, tangvalte nungak hoih, nungakte na tangval hoih om hi, nupite ading na mo hoih, mak hoih om hi, tua khatang sungah om phitphet hi, tuate hawl ni in ah na mitkhan na mu inla. Tangvalte na nungak na deih khat uh na mitkhan na mu inla, na hawlhawl, na hawlhawl inla, na inn a tun ciang bek na tawlnga pan ding ci. Cycle deihte na tua khatang sungah cycle hoih nono om hi, na deih pen teel ding in ah, hawl, hawl, hawl ding in ah, na inn tual na tun ciang tawlnga pan ding ci. Tua nitak a nakpi tak khatang hawlpih. Ta, suna zong saduhte awng hi mawk ahih teh ei pen awng ding hi hang, Topan pia ding hi ci. Nakpi taka awng, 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 hoih, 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 hoih ci. Inn hoih deihte, ta, ci-in ah nakpi tak ki-awng ziahziah in ah. A sawt lo, crusade mah a sawt lo a, tua crusade sungah kihel tangval khat cycle buan nei naipi mah a, kham lam pan hong tungsuk in ah i kong mai-ah cycle hong thul hi. Siapa, hoi ci. Kei zong ho, oh, nang bang hun a hong tung, tua hong tung lian ing sia ci. Siapa, ken zi nei ta. Siapa, ken zi nei ta. Eh, nang a bang ci zi nei? Sia, tua khatang i hawl lai-a pen maw, ken tua, tu laitak ka zi ka deih pen hawl, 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 hawl in ah, ken sung tun ciang a khawl kai ve. In ah, a zinglam ciang kei va hawh in ah, Pasian in kitengsak hi ci. Tua khatang sung pan a man, na na man mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian in hih theih loh nei lo hi ve aw cih pen tuni-in i bil bek tawh za lo ding hi hang. Halleluiah. Lettuih, lettuih. Cin ta ding. Amen. In ah nakpi takin ah Zomite sungah lasa ci-in ah mi tampi tak hong kithei in. Ahi zong ka thanem mahmahna khat pen, T.S. Khai Kawl ah om lai in ah, Munlai vengpi ah i sanggam Falamte in ah lasa ding a hong sam. Ei mite lak pan a ko T.S. Khai tawh va pai ding ci. Sia Khai in zawn. Kamsin sai ki, set ding om hia ci. Tua lai pen 2008, 2009 cih khi me. Cycle hong om nai lo e. A haute en nei bek hi, en nei zo nai lo hi ciang a. Set bing bel om hi na. Sia set bing om ei ci. Tua set bing tawh i pai kul lo dia ci he ci. Keu zong kithawi sitset. Minam dangte lakah eite nih in ah la va sa thei ding ci. Zomite kusa va pai hi dep kei uh. In ah Falam, Khalkha, Mizo ci dan a maw. Tua ei a tek tawh ci in ah va pai. Set bing tawh kiten a ka nih vua set bing tawh. Set bing. Amah bang a nunga tuan siam lo lai ciang haksa. Tua phual tun ma i khua ul kai in ah i puan teng tom ta. Tua le biakinn ka tun ma uh a, a seng cung kilakheh lailai. Koi, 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 Sia Khai na tuak pak uh, na tuak pak uh ci, tuaksak. Ciangkang zong, ciangkang tawh hih kei. In ah, Sia Khai in, Zomi a sudawte na sia kei sam ei ci. Na paupau kei dih uh ci. Hi bawl thei kei lai leng, i hun lap lo dih lai hiang ei ci. Zomi a sudawte khauh pai kei sam ei. A minam dangte mawtaw tawh va pai, cycle tawh va tung uh. Etlawm sitset a. Tua Zomi a sudawte pen set bing khat tawh pi ngiat, pi ngiat, pi ngiat va tung leisa. Ka lungsim pen tua pan a Sia Khai tungtawn a ka lungsim na peuh. Aw, hi mai maw taw ci. Tua pan pen ken nakpi tak thu ngen ta kei. Topa aw, Zomite nong khualna in, in na ci zai na hi maw. Zomite nong khualna in cycle-te zangsak in. A tua bek hi lo. Tua Zomi a sudawte cin inn nei khat zong om lo. Nakpi taka ka lungsim, tua pana ka lungsim lawng in ah thu ngen. Nitaka thu ngen, innkuan a Thu ngenin i kam pen company ahih dan pen. Tua leh innkuanpih nu thunget man cianga dian pia ciangin a Topan cycle hong pia hi ci. Diangdiang kei hi ve mah bek. Ka ula thunget man ta. Ka tate in ah, nu, vengten za dik. Vengten za dik ci. Tua man Topan cycle pia hi ci. Pia aw. Ka cycle ngah nang uh pen a lampi ding a om hi vet lo hi. Nek le dawn haksa tawh a buai piak hi buai lai. Tua le thunget man amah zong khawl. Khawl cianga inn nuai va tuak suk vingveng in a va vengte kiang va pan sai ah va pai in ah cikhum tawi khat, bawngnawi bung nga, a niangte a tuamtuam a hih theih ding a tuamtuam hong la in ah, ka lai sai tuni tangbel na nun niangtui bawl sawm in ci ei ci. A tua lai khawng a tun a nuamsapi hi lo a, tua lai khawng a pen niangtui i duh hun hun a kini zo lo hi. Ta niangtui pen duh lua ka lai na nun niangtui la pil mah si. Ci dep in ah. Tua le inn tun cianga an buk lam ah va pai in ah, bizu sungah va koih in tawhkal in inn tung kah tawh. E tun a niangtui e ci. Tua pen cycle lop nang ci. Cycle lop nang ci mawk hi. Ui. Tun na lenge, tun hi lenge, i cycle hong tun ciang tuate Topan pia kik ding hi lo maw? Hi lo. Tua pen cycle lop nang hi, cycle i neih ni, i neih lian ciang a tua om ding, i siate sam ding, lungdam ko ding. Cycle lop nang. Topan cycle hong pia hi cih bek hi nawn lo, a lop nang zong tun a om hi ta hi. Tua hi cianga tunglamte zong kithawi lo a phamawh hi ta. Tua le kha khat hong cing ta. Cycle om nai lo. Tua hi ua bi sung a lop nang pen bawngnawi, cikhum. Zingsang a ta zisa nong a kine zo lo hi mawk hi ta. Bawl lelleng e lawm. Ci. Bawl lo e, mawk mawk. Cycle lop nang hi ven. Cycle lop nang hi teutau kei mawk a i ciang. Tua sun khat sing ek. Singtan khat lei in ah, a mi cialsa en ek leng zong sum thalawh hi pah ding hi te ci. Ek pia ek in ah, khul luang zihziah. Tui duh lua, niangtui bang duh lua. Bizu en phei zel. Lawm bang bang zong tuni pen zong i na sem hi teh, vai khat hawm dih ve ci. Ua cycle lop nang hi. Hi den kei. Na mu ding a na ne kha kei ding hi cih pen. Tua ngi na. Kha nih cing ta. A cycle pai nang la khat zong om lo. A koi pan pai ding hiam cih kithei lo. Zingsang nitak a, pu aw, kan tang lei nang uh vai hawmsak dih ve ua cih tawh zingvak a kihawm den pen. A teng guk teng sagih man cycle lei ding cih mawk pen ei a dingah i bo ah a piang le pi khat hong om kei nak a leh ahi zo lo ding mihingte ngaihsutna. Tuate a kha thum hong cing ta. Niangtui pen nek khuan kingah nai lo mawk. Hih sim ding ci leng, bawngnawi bung phauh sim ding ci leng, bawngnawi bung kuan phauh ni bung kici ding mawk hi ta. Kihih ngam mahmah lo. Kei pen ka zi thu mang hi ngiat kei ciang a. Ina. Ta kha thum, kha thum cing ta. Ka kong uah, ka kong khang uah, mopawi kha om ina tuate, ina, bang bang kham sen pai inla, na sep pin ci, kei zong na sem a, va om leh. Phone pai ci, PCO phone saite in hong sam. Kei khut sil bubu va tai. Tua le phone kiset lian e. Kham Sen maw ci, hi mah ngei ci. Nang gospel pai pai lai maw ci, ka lai sai pai san hang ei ci. Nidang a ka neu lai a ka khua nong pai a la na sak khawng ka bilkhan za lai ei sia. Nang tu ciang gospel na pai pai lai. Topa thupha hi maw taw ci, hi mah ei, ei thai kei ei, Kha Siangtho ompihna hi ei ci. Kiho ina. Tua le sia aw, ina gospel pai nang ina cycle khat leisak nuam hi veng ci. Ka lai sai. Topa ci. I lian ta. Ina. Aw hi maw. Ka lai sai lungdam ngel i ngei. Ina cycle kisam mah ung ei. Vaihawm dih o, Pasian tawh phasak hen o ci. Tua cycle khat in bangzah man ding hiam sia ci. Teng nga le tul sawmgiat, teng nga le tul sawmguk man ta ei ci. Tua le maikal a sum khang ning ci. A maikal ciang sum khak takpi in ah teng 7 hong khak mawk ahi ve. 560,000 kisam le teng 7 khak. Teng 7 pen ei a ding a tampi a tam hi ta. Ka lai sai, cycle lei nak mah cih ciang bang bai zong cycle mah i lei phot kul lo ding maw ci. Sum ngah ta hi ciang ah ka lai tua ni zingsang a pen naupang teng bang diangdiang hi ta, lungdam lua cycle lei ding ci. A taisuk in ah cycle khat lei. Tua ni zingsang bang ken kon vua an ne lo. Hi nong kai ve. Na, Topa'n cycle an pia ci, mi cycle hoih mah si ci. Hi na tua leh bang vai zong hi na cycle ngah ta hi teh. Leisakte khat vei in zong phone mek in ah hopih ni, lungdam ko ni ci. Innkuanpih nu tawh phone sai a va pai leuleu in ah phone meksak dih un ci, phone mek in ah. In cycle na lei ung ei. Bang vai zong in ah pawlpi upate hong sam in ah thunget lakna tawh a kicing ding in ah hong khak na hih man in ah lungdam ung, cycle na na lei ung ci. Hi na mailam ah gospel bek zong hi lo, tun khui, la khui zong bawl ding in ah, khua tuamtuam ah cycle tawh va tai a, khui ka va zuak kei kul ding hi in ah, Pasian in ah tua a ding zong gelsak hi pah inteh ci. Lungdam nakpi tak ko in ah. Tua hi leh tun a khui bawl sawm pen sponsor om maw ci, sponsor om nai kei. In ah ahi zong Pasian sik ding cih lamen ing ci. Tua hi leh thu na na ngen inla, tua na la khui ding zong vai a hawm ni ci. Tua i lungtup khui pen ahi pai ve maw? Lungtup khui pen. Tua pen a PC teng 40 bang a bei hi in ah. Sum khak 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 in ah US pan ah. In tua teng tawh hi to hi na. Tua pan Pasian in ah ka nuntakna uh lamdangpi a hong lumlet hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tu le tua upna pen nakpi tan kisam a, i thunget hun ding pen tu laitak hi, thunget hun ding. Halleluiah. I nat ding ciang bek thu ngen ding hi kei. I sinpi loh ciang bek bek pian pa thunget ding hi kei. Tu laitak i sinpi laitak thu ngen ding. Halleluiah. Na dam laitak, na khangno laitak man thu na na nget leh na khangnona pen a namtui pen Topa'n hong zawhpih ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ding mimal khat sim Topa'n thupha hong pia hen. Tua lungkham sinkhamna pen Topa kiangah ko. Jesu nu in ah, Jesu aw, sapitui bei hi ci. Jesu va ko ahih manin Jesu in ah tam dawn khol lo e, nu, buai si cia. Hi sia le, Jesu in ah, nu, lunghimawh si cia, ka hun tung nai lo hi ci. Amen. Amen. Ken hih kammal diksa peuhmah ka hi ve. Nu, Jesu in a dawn kik nading pen, aw, sapitui bei maw? Bang hang sapitui bei, non bangzah bawl, tun bangzah kisam lai ding? Jesu in dong kik le kilawm ahi. Ang Jesu in tua tawh dawng kik lo, nu, buai si cia, ka hun tung nai lo hi ci. Bang hang hiam cih leh tua sapitui a bei hun ding a na, a minute a second pai nangawn a Jesu in a theihsa hi ve. Aw, sapitui bei maw cih kul lo a Jesu in a theihsa hi ciang a, nu, buai si cia. Hi ziau le lai. Ka hun tung nai lo hi. Amen. Tu laitak a na ngimna, na ngaihsutnate Jesu in thei khin hi. Amen. Tu laitak a na lungkham sinkhamnate Jesu in thei khin a, na tup na ngim na sawmnate hong Jesu in thei khin ta hi. Tua ahih manin Jesu na sap ding bek hi lel hi. Jesu tawh na omkhop naknak a leh tangtung ding hi mawk hi. Jesu nu in ah nasemte kiangah, tua leh den ciang Jesu in cih bangbang in ah na gamta un ci, thu na mang un ci mawk hi ve. Amen. Amen. Tua leh Pasian kiang pan thupha, thu hoih i ngah theih nading in ah Jesu Pasian mah kiniamkhiat a i nuntak siam ding khangnote Topa'n deih hi. Halleluiah. Kiniamkhiat a i nuntak siam ding Topa'n deih. Kiniamkhiatna cih pen, Jesu a nei mite kiniamkhiat hi. Zekhe Jesu a muh tak ciang, Jesu a inn ah a pai a hawh tak ciang, Jesu tawh kimu ahih manin, nambat khatna ah Jesu mah khukdin hi ci, kiniamkhiat suk. Nihna ah, Topa aw, kei mimawh hi ing ci a mawhnate pulak. Jesu in ah Zekhe lawmlawm. Bang hang a pek nih dong a kisawl nang, pek khat dong a kisawl, pek nih dong a pek khat nang a ding a koih na hiam? Hih na kim na pam a meigong tagahte hehpih huai sa lo na hiam? Bang hang hih bang gamta na hiam ci-in ah Jesu in Zekhe mawhnate a pholak hi peuhmah lo hi. A tai zong hi lo hi. Ahi zong Jesu tawh kimu ahih manin kiniamkhiat a, Kei mi mawh hi, hi lel hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen nakpi takin thupi. A den ciangin ah Jesu in samin, nasemte samin ah, tui dim un, thambel guk tui dim un ci. Ka lai sai, nasemte manlang taka dim. Tuni-in ah eite in ah tui dip ding bek hi lel hi, i nuntakna pen. Tua tui a khumsak ding Jesu hi. Halleluiah. Tupna nei ding cin a, ngimna nei ding cin a, hong tangtungsak ding pen nang hi lo in Jesu ahi. Halleluiah. Jesu in tangtungsak ding hi. Ina Paunak Lai Siangtho sungah ngimna kician, tupna vision nei lote pen kisia ding hi ci, kisiat loh phamawh ahi ve. Kisiat loh phamawh hi. Tua ahih manin ah na tupna, na ngimnate pen na pa'n zong tangtunpih zo lo ding. Na nu'n zong tangtunpih zo lo ding. Ahi zong sambel guk tui dim un, sawlmanna tawh va dim uh. Sapit tui a suaksak pen tanu hai tawipipa hi lo hi. Jesu ahi. Halleluiah. Ei lampang panin a dawh limlim a, ngelna nei limlim a, tupna i neih limlim ding pen ei tavuan bek hi a, hong tangtunpih ding pen Jesu paisam hi. Halleluiah. Tua Jesu khatvei pahtawi khut beng khawm ziahziah dih ni guai. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Jesu in ah tua vision teng, tua i tupna i ngimnate thupha pia. Joseph pen thupi ka sak. Aman mang khat manin ah, tua mang a gengen leh a sanggamten zong ngai nawn lo. A pa nangawn in ah, Joseph aw, na u na nau teng le ko na nu na pa tanghial na mai-ah hong khukdin ding ka hi uh hiam? Bang hangin ah tua bang mang man ing ci na hiam? A pa nangawn in hoihsa lo e. A hiang a dik bilbelna ah a pa in ah ciaptehsak hi ci mawk se. Lai Siangtho sung om ahi ve. Tua Joseph mangte a pa'n ciamteh hi ci. Halleluiah. Halleluiah. A ciamteh pa nangawn in ah, Joseph aw, na sanggamte le na nu na pa nang mai-ah hong kun liang ding ka hi uh hiam? Ki-awi na hiam? Bang hang tua bang mang man ing ci-in gen na hiam ci. A pa nangawn in ah deih lo hi napi in, ahi zong a lungnuam loin a pa'n dailari bu sungah limtaka ciamteh hi ci. Halleluiah. Tu laitak a na vision na gen ciang, na kim na pam a ten mukpik lel ding hi. Na nu na pa zong tua bang tung zo kei ni teh zong ci lel ding hi. Ahi zong tua vision na neih limlim nak leh Pasian in ciamteh hi ci. Halleluiah. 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 Tua i nu i pate, i sanggamte, i lawm le gualte in hoih tua i vision tangtunpih zo lo ding ahi ven. Ahi zong tangtunpih thei ding Pasian in ah ciamteh hi ci mawk ahih manin, khangnote in ah vision kician nei ding hi hang. Halleluiah. Kei zong ka neu tung mah bangbang zong Zomite sungah lasa mi khat hi ding cih pen kei a za a za a dim a ka puak det ahi ve. Ka lungsim sungah maw, in i Zogam a lasa mi khat suah cih limlim pen a vai baih lo. 98 kum December pana Pasian nasemte nungzui in ah la ka uk manin ah va pai kawikawi. A sawt lo in zi nei ta nei, ka nuntakna haksa semsem. Pasian nasep a kulzia tel semsem. Ahi zong la pen uk pia uk ka hih cianga pai loh phamawh. Hong kisam zel, hong kisap lohna nangawn ah kei le kei va kitah tawm, va kinel tawm. In ah lasa va kuan den hi. Kha nih kha thum thum bang hai va pai zel. Inn ka tun ciang ka ute mang pai zel. Bangmah hi zongin tun zi nei a ta nei ta neih takteh mi nungzui a lasak tawh na zi na ta vak zo lo ding na ma khat thei. Tua ahih manin sum zon ding ngaihsun in nau aw ci. Ka uten tua tawh gospel ka tun sim a tua tawh thang pia den. Ta thang pia den kei. Khat pai, nui, nau nang ciah ta. Ciah mang ei u. Tua teng mah ngen zel uh. Khat veivei kei zong ngaihsun e, kei zong kitungtat zel hi mah ve aw, ci ngaihsun. Kei pen lasakna tawh Pasian nasem hing ka kicih luanluan pongmawk hang. Min a tho hung ding dan bek ang deih hi lela. Pasian nasem a zong kuaman hong sim hi lo lela. Kamsen lasakna hangin a kei ka piangthak hi, halleluiah a ci zong kuamah om nai sam lo a. Ka ute cih mah man lo ding hiam ci. Kei ngaihsun zel hi. Ahi zong bangbang ahi zong leitung ka nuntakna sungah hih gospel le la bek mah hi kei khantohna ci. Kha Siangtho in hopih den. Va kuan den, va kuan den. I kuan hanga Sia Kam Khen cih le a handalna cih khong om ngei khol lo ei cianga. Ei pen mihing sap zong hi lo, ei le kipai tawm hi na. An hong kipiak le tua kikampha mahmah hi lai. Khamtung a kiom ahih ciang Kawlpi bangah crusade bawlna lasa ding bang kisam dep in a, lungdam lua e. Kawlpi a lasa ding kisam deuh. Hi nong ei, i gen dan bang nuam zaw deuh e. Ina, khua pana mawtaw tuangin a paisuk lam pen 5000, ciahtoh lam pen 6000, 11000 bei. Lampi ah an a kine cih bang hi lo ei ve. Khua pana zing an ne lo sa paisuk in a Taingen ah zing an kine. I zing an nek nading om lo i cianga an kine lo. Hi ziau hei. Om lo te ne lo ziau. Baih mahmah le. An duh lo bel hi sam lo. An zong om lele. I sum neih loh cianga mi kinel ngam lo e. Khat le nih nel leng an taih nuam a tam lua e. A zong kinel ngam lo, an duh keng, mawtaw kham mawk e, chan nge ngap keng peuh ci mawkmawk e na. Hua lai-a i zun thak kawm khawng a hua va en sim in a man kawm pan a kimu i lawmte aksa phei tawi pen kimu i ciang a kiduh lua hi ve. A hi nek na om lo i cianga an a kine lo ziau hi na. Tua teng tawh Kawlpi tung suk. Kawlpi tun ciang amau ei kham lamah pen khuamial ma zing an kine, nitak an kine hi na. Amau kiang panan khuamial ngak ahi cia ei a dinga kha lai sa i sung lam pen sanda piak e, zing an kine lo i mawk ahi cia mawk i pai. Tua hi ina nitak an nek bang pen noppi a nuam ahi ve. Ta la va sa, kal khat sung crusade sung a worship makai la va sa. Ni phawk ni ciah ding hi ta. Lamgim kipia 5000, 6000, 7000. A tam pen 8000. Ai hang ka mawtaw sap bek pen 11000 hi na. A zin zaw din kai. A zin ngah lo din. Ta ciah to leuleu Taingen a hiang zing an nekna om lo leuleu. Gilkial pia inn tung leiba tawh inn tung hi den hi. Khauh nga khauh guk sitset tua pen ka thei ve. A dang zong om lai khauh guk sitset. Gilkial lua Taingen tun ding bang kingaklah vet lo. Mi gilkial lua Taingen tung ding an ne ding cingin lawp lua. Ei bang lawp khol lo. Gilkial lo zong hi lo. An kam lim lo zong hi lo, lim lua. A sia sum om lo cia kine thei lo. Kine thei lo hi maw. Hi Topa, Taingen tung leng mi mawtaw tung pan tuak phangphang hang an ne ding a. Kei kan nek nang om lo ci. Tua teng tawh tam veipi tak tha ne. Taingen hiang zing bang pen nawk khat sung bang bel hua lua kai ve. A kei nek theih loh veve ci. Ngai het lo. Ngual lel kisa lua. A yang Kha Siang Pasian nasep dan pen. Tuma kum 15 pan kipan Taingen hiang zingah an ka nek hang khatvei zong a man pia nawn lo kai ve tun. Halleluiah. Ina Taingen a tenah Kamsen aw, na ciahsuk, na paisuk, na paitoh an ne in. Na Pasian nasepna kong panpih theihna uh hi ci. Halleluiah. An ne hi lel, sum pia ngei lo. Tua pen a limta tang kipia hi lai. Halleluiah. Halleluiah. Khat veivei khualzin loh a sawt cianga a mangngilh tata maw. Sum pia mai ni, tuni bel sum pia ning ci. Sum i piak ciang sum pia lo ding ka ci ve ci na. Ei zong pia lo, pia nawn lo ziau e. Ishmael-te nuta sehnel ngamah dangtak lua. Ishmael si ding hi ta. Amau nuta ading tui thawl khat van pan Pasian khiatsuk ziau inah Ishmael tui kitulh leh a nungta ding hi lel hi. Ahi hang Pasian in a mite mawk nusiat lo, a angvanna a zong tu ading bek hi lo, a tawntung ading Pasian a na ngel den ahihna pen Ishmael-te nuta ading sehnel ngam a tuikhuk pia hi ci mawk ahi. Sehnel ngam tuikhuk om ngei lo hi. Ahi zong Pasian tuikhuk pia hi. Halleluiah. Tua dingin ah Pasian in a kei ading tuikhuk Na na koihsak ni na ka gual lelhna tun. Taingen tun ding hong ngaklah lua. Aksa tui hawp ding ci. Ta, a tua bek hawp nuam a zong khat veve bang cycle tawh paito nuam phial hi lai kai. Hiang zing tun ding ngaklah lua tua aksa tui om nawn lo hi ven sian ci bangte bel a sum piak ding lai lo in i mai nuam lo ahi ve. Ina ken a aksa tui bek a duh hi na. Hi ta. Topan zawhpih ciang zawhpih ta hi. Halleluiah. Tua bang hang hiam cih ka lungsim sung bangbang hi zong kei pen Zomite a dingin a lasa khat hi ding cih pen ka lungsim sung koih den. Tua teng ka thuak hang zong khasia tuan lo. Tua bang tawh pai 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 pai. Hun khat tak ciangin ah Kawl ah va lal suk ei ve vua. Kawl va lal suk in ah Zomite tamna penpen ah ei om ding, ei lasa nuam i takte ci. Bangmah nei lopi mah Kawl va pai suk. Mawtaw bang ken kuan va a ba a tuang hi zen kei va Kawl tai takpi pen. Ka khuapihte un ah Kawl tai a mawtaw a ba a tuang bel Kamsente in kuan bek hi ding hi ci. Mi a hausa a Kawl a va tai hi na, ko pen a ba a Kawl va tai, va tuang. Kawl va tung suk. Kawl tun cianga Zomaste in ah, tung suk naih takte ci. Kuaman lasa, kuaman thei nai lo hi ve. La phuak a bel khat le nih in thei. Tua le nipi nisima Zomaste tawh va pai, la va sa kawikawi in ah. Tua ciang lasa cih khat le nih in hong kithei in ah. Mopawi ah va pai, khuapawi ah va pai, la va sa. Ta, zan kim zan kang a la sa va pai. Zan 12, nai 1 nai 2 cih kim a inn kitung pan zel. Ahih cianga tulai hun dan a tua dan kicial cih bang zong om hi lo. Ei ut hi mawk ahih ciang ei va pai in a la va sa hi lel in ah. Sia Kam Khen cih dan na den na gen mah bang a handalna cih om ngei lo ahih cianga. In ah ken kuanpihnu in ah thuak haksa peuhmah hi ve. Aman phun sansan han sansan in, ahi hang ken dawng vet lo ka hih cianga ci nang thei tuan lo a suatna. Zo hi lel. Khatvei bang pen zan nai 2 cianga ciah in ah. Amau lum khin ta, ihmu khin ta. Kong kiu. Lawm, kei in ciah ta hi veng ci. Za lo ding hi lo, za lo ding. Hang kong kihon lo. Hi maw hei. Kong kihon pak lo. Kei zong ngak, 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 ngak nai lang bang sawt ta. Kua la vot, pia vot. Lawm vot lua hi ven, kong hon pak ve ci. Dawng vet lo. A za lo hi lo, a za lua. Lai Siangtho sungah zong a kiute kong kihon ding hi ci sam hi ven. Lai Siangtho i paulap ciang bel tho sam ahi ve. Tho in ah kong hon. Lawm ka ngilkial lua tuni bel ci. Na lasak an nekin nei ve, na ngilvah lo maw ci. Tua teng tawh inn tung kahtosan lupsan ta. An buk lam va pai. Nai 2 i mawk ahih ciang an teng kia vek a khing ta. Ei lei mei tawh an satsuah. Ei lei an kithuk. An ne. Khat veivei pen khitui ka khitui bang luang hi. Ken kuanpihnu cih zong pen a man ahi. Tua hi ciang ken nial se lo. Omsan lele. Ama cihna pen mang zo tuan lo ding ka hih ciang nial se lo. Zan kim zan kang na vak tangval kisa na hiam? Hi den ahi ve. Inn tung kahto. Kua tawn ciahna hi nong ahi. Se mahmah na. Tangval kisa na hiam? Na zi na ta tawh zingvai hawm lo na hiam? Amau cih zong pen man lua e, zaza man lua. Tua i lasakna tawh a nungta hi leng a pha hi na. Zingsang ciang i ta i sa neng nang bek zong a pam lam gim a kingah hi lo ahih cianga. Hi sa lua ahih cianga en zong dawng se lo. Tua teng tawh om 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 hi na. Lasa pai zel ciah zel. Na lasak an nek i nei o. Cih mah hi den kei hi na. In tunung lam khat cin ah studio ah ka lasak ding dawng li om ci, studio te na phone set. Langsa ta ve, dawng li bang hi ta hi ven ci. Hong sa leng, hong sa leng ai ve ci. Kei hong zingsang a va pai in ah. A late bel sak nop bilbel in ah va sa va sa dawng li. Sun khat a zo e. Ina tua leh US lam pan a ka piak uh hi na. In teng khat dawng khat ciang teng khat kha kei sia khan sen ci. Uh hi maw ci. Dawng li cia teng li ngai. Ka lai sai tuni ka ni tha tu ngei maw ci. Teng li ci mawk pen ci. Ka ken bel dawng khat cianga 50,000 hong. A neih kei le zong piak loh hong a zong sa kai ve. A neih dan na senpi leng pia ding. Ai zong ken 50,000 tan ma ding. Bang hiam cih leh i nuai a lasate a dia ka ngaih ka tuatna hi. Na neih kei le zong pia lo lel ding. Ken la sa ding. Ta ngamdang pana kikhak hi maw cianga dawng khat le teng khat sak uh teng li ngahsak. Kei hong ngaihsun bangbai zong ina ci inn lam phone set. Innkuanpihte phone set ina. Lawm tuni nitak an na huan nawn kei vo. Ci lian. Nitak an na huan kei vo ci lian. A bang hangin maw ci. Tuni saya an na ni ei. Ci. Aw hi maw ci. Tua leh an ne kuan ciang kei hong Kawlpi pan ciah to ina. Naupangte bang lawp lua ei tuni saya an ne ding ci. Ka tangvalpa bang sa buai tuang pana leng zuan thui ciahciah hi tak. Lungdam lua. Tua leh cycle om teng cycle nih tawh va pai. An saya an va ne. Bang bai zong na deih deih uh vai kha dih un ci. Naupangte bang a bang kulai pan thiam theih lo. Sucin caw cih mah. A sucin caw cih om zuzen maw la ci khum pia khum. Hi na vai kha zihziah sa buai dim a. Nek ding uh. Ko nu pan bel was tu ne kai ve ua. Ko khang lui dan a ko a hi na. A caw tuamtuam zong thei se lo. Tua teng naupangte mau tih teng vai kha in kuan a. Bang bai zong lungdam ko ni ci. Thunget ding cianga ken thupulakna khat nei ina. Ina lawm bang bai zong ina i kam pen company taktak mah hi. I pau bangbang a piang hi mawk hi. Nidanga na lasak an nekin nei in nong cihcih hongte. Topan i kammal bang hang tangtunpih mawk hi lo hiam? Ci. Tun i lasak mah tun an nek a nei mawk hiam? Cina lawmnu pen la nui nuam, la nui nuam lo buang khat a. Ei lam zong ngam lo pian khat a om ina. Ina kam bang ina Topan tangtunpih hi ci. Topa ina i ngimna i ngelna sathau nilhsak leh Topan tangtungsak hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih a nungzuite in ah, nasemte in ah tui dim uh. Jesu in ah sapitui suaksak ci. Halleluiah. Sapitui suaksakin Jesu in ah thaitawipipa va pia un, va ap phot un, va ciamsak un ci. A va ciapsak uh leh thaitawipipa a va ciap leh, Allah, mite in a khum pente a masa na hawm a, nang un a khum pente na sit lai ve vua leh ci. Halleluiah. Halleluiah. A Lai Siangtho i simsuk tak ciangin ah tua a masa a kihawm mite bawl sapitui pen a kinek tak ciang, a kidawn tak ciangin ah kikhamin ah ki-am hi ci. Ahi zong tua a nunung Jesu piansak, Jesu bawl sapitui pen kikham loin ah kicim sitset hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. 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 Tua ahih manin ah i cidam laitakin Jesu sam ding hi hang. A khumzaw, i khangno hun a khumzaw Topan pia ding hi. Amen. Tua mite bawl sapitui cih pen tu hun pen hun nunung ahih manin Jesu i sap loh a phamawh hun hi ta hi. Na it mahmah na zi na ngal hi thei. Na it mahmah na pasal zong na ngal hi thei hi. Na it mahmah na pa nangawn na ngal hi thei hi. Facebook ah thu tampi tak mu hi hang. A pasal in a zi that hi. A zi in a pasal that hi. A pa in a tanu bawlsia hi sim uh hi. Facebook ah i muh thu tampi tak om ahih manin tuni-in ah i nuntakna sungah Jesu sap ding lo ngal a dang om thei nawn lo. Jesu na sap kei a leh na nuntakna sungah tu laitakah na muan mahmahte nangawn zong na ngal hi thei mawk ahi ve. Tua ahih manin Jesu sam in. Hih mihingte bawl sapitui pen kikhamin ki-am thei hi ci. Mihingte ki-itna pen bei thei mawk hi. Hih mihingte bawl sapitui pen bei thei hi. Lawm le gual ki-itna zong bei thei hi. Ahi zongin ah a nununga Jesu bawl sapitui pen bei nawn lo mawk hi. Halleluiah. Jesu sam ding cina Jesu na sap naknak a leh Jesu itna pen cikmah na bei ngei lo hi. Mite itna a bei thei phial zongin Jesu hong itna pen bei ngei lo ahih manin tuni in ah i nuntakna sungah Jesu sap hun hi. Halleluiah. Hun pen hun nunung hi ta hi. I khangnote pen om mawkmawk thei, thu ngenna, vision na hih cinten a kul hi ta hi. Zu ne hawngah hun piak man ding hun hi nawn lo hi tu hun pen. Halleluiah. Halleluiah. Inah kei bang nakpi taka tunung Malaysia 2002 kum maw le, Zomi Nampuak kong pai masak inah makaite tawh an ne khawm thu dong uh inah, lasa mi khat na hih theih nang inah, Sia Kham Sen aw, na nuntakna sungah vai haksa na sak bang teng om hiam, bang haksa sa penpen na hiam, hih ciang nong tun peuh theih nan bang haksa sa na hiam ci hong dong inah, tua lai-ah bang ci dawn ka hiam cih leh, haksa ka sak penpen inah kei le kei ka kikep tua pen haksa kisa pen ing ci. Ei le kikep kul hi. Halleluiah. Halleluiah. Kei le kei ka kikep mah haksa sa penpen ing ci. Laisak ciang i dang keu hi. Tui kiduh hi. Tu laitak bang inah zu ne inah, zu dawn thei inah, zu feeling khat ka sisan ah a thei hi peuhmah leh, lupna nangawn ah zu tawh lupkhop ding hi zen ahi ve ka dinmun pen. Khanglo dang keu lua hi maw. Ahi zong ken zu feeling ka sisan theisak lo ka hih man inah Topan kei hong suaktasak hi. Halleluiah. Halleluiah. Mun khatah va pai mo pawi ah ta, lasak pawi khatah va pai. En pen khaini zong kul se lo. Amah hong leng lado nang pen zu zong kul, bia zong kul se lo. Bang mahmah kul lo. Ahi hang a zu ne thei pawlkhat pen a kham val a pia inah, a music nangawn tum thei nawn lo lianga kham uh hi napi in khatvei cianga ei a bangmah ne lote pen tuivot hai khat zong kingah lo thei. Tua khuang om thei zanzan. Tua hun khawng ciang kei zong ne lel leng hi. Lungsim ngaihsun ahi ve. A tua hua inn nung haw huate kitulhtulh hi lel a, a kei zong hua lai-a va pai in hi va hih zaw lo, kua nong mu ding lai lo a. Ngaihsun lua ahi ve ka lungsim in. Ahi zong kei mi thupi ding, kei Zomite muan mi khat ahi ding pa zu ne leng bang lawh ding. Khatvei Wesley te inah, Wesley zato om zawh kum 25 cin Jubilee bawl inah, tua lai-ah la sang sam uh hi. TTC sang tual zang inah, nasia taka zizawng puai bawl, tua laitaka lasak pawi nasia taka kinei inah, kei hong la va sa. La dawng nih sa ning ciacia dawng khat va sa. Ta tuaksuk, tuaksuk lian cianga i sanggam Mizote pen mau setsan zong siam inah, papiten man lian kawi lawm. Ken tuzan dai kha ni na duh bangbang. A khat ban kei man hi zaw ding, a duh bangbang. Duh bangbang pe ding hi maw, kei duh bangbang. Duh bangbang hi ta. Nang dawh i ven tua dan pen duh bangbang ci. Bang duh na hiam, bang ne ding na hiam, bang dawn ding na hiam. A ngei kima ua preitate pen an ne kawma kingai zihziah lasak pen. Bang ne ding hiam ci, vak phei phot leng ahi ve ci, vak phei. Tua leh ngasa em, tua muk ai ca, huate ne ni ci. Oh, hi na duh leh huate ne ni ci. Tua ne. Tua leh bang tua meh ding hiam ci. Ken ngaman libu bung khat ci. Lawmpa inah, Mizopa inah, hihte pen bia khong tua meh leng hoih, hoih zaw lo ding hiam. Ken bia ne keng ci. Zu zong ne keng ci. Man lamdang sa lo. I fa mak ve ci. Ama zong, ama pau pau, kei zong kei pau pau inah, ka nih ua kisang siam e. I fa mak ve ci inah. Hi lo ken, hihte dawn lo, bia zong ne lo, zu zong ne lo. Inah hi lai, a thu hi pen kei a ding kicing hi ci. Oh, hi maw, sorry tak hi. Inah khia le ngei ci. Zu ne leng hoih lo diam, bia hih leng hoih lo diam cih pen a man tawng pan kei khia le ngei ci. Tua leh kan nek khit ding cianga, lasak man cianga va ciah ding hi ta. Lawm, uah nungakte khat na cycle va lasak ning, na cycle zong sak ni ci. Ka cycle ka ap inah nungak ap keng. Nungak kul kei, nang zonsak. Zongsak e. Amau pen ze et et mawk ahi ve. Ze et et inah. Ina Pasian in hehpih in Wesley ka pai nak leh amau ta banga nei uh. Halleluiah. In nakpi taka Pasian maipha pia. Tua khawng ina zu nei zihziah lelleng 10,000 pen bei zo lo ding hi mawk ahi ve. Kei kham ding pen maw, mi pen hem vet lo e. Ahi hang kei kham pia kham ina ka mailam kum tampi a dinga hiah thang kisiah hi mawk. Tua ahih manin ah kei le kei ka kikep mah haksa sa pen ing ka ci. Jesu kiang Peter nong it hiam? Hong it mah ing thum vei ci khit ciang Jesu in ah Peter aw tua hi leh ka tuute cing in ci. Tu cing in ci mawk hi. Jesu in ah Peter kiang a gen nop thu khat om a, tu a kici pen pastor sem a, Pasian nasep zong tu cing mah hi. Ahi zong note pen ka tuute na hi uh hi ci ahih manin Jesu in ah Peter aw, nang zong ka tu na hih manin nambat khatna nang le nang kikem inla, tua mi bil khawng satkhia nawn kei la na tem a pa a sia din kikem in. Mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Nang le nang kikem phot in a ci. Tua ahih manin nang le nang na kikep zawh ding tua thupi. Leitung bangbang a piang zong nang kikem zo ding hi lel. Joshua in ah a mi Israel mite in a ngei a khua ngei khua kim pa khua kim khua pam a, a kisungtawm a kisektawm ngun tawh a kibawl pasiante bia a va pai in zu le sa va ne uh in. Joshua in a mite limtaka kamkhum awnem tawh va zol va zol va zol va zol in. Ahi zong kuamah ngah lo. Kuamah ngah loh tak cianga Joshua in ah, no na hih uh leh na hih nop dandan uh hi mai henla, ahi zongin kei ka hih leh kei le ka innkuanpihte in Topa na bek ka sem ding uh hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Tua Joshua mah bangin ah Pasian tungah kamciam i piak ngam ding thupi hi. No na hih uh leh na nek nop bangbang ne ta vo leh, kong gen piang sang zo lo na hih uh leh na hih bangbang hi ta un. Ahi zong nang un tua bang na hih na bawl na sep uh hang kei ka hih leh kei le ka innkuanpihte in Topa na bek ka sem lel ding uh hi ci. Halleluiah. Mite in a nek hang nang na kikem peuh le cin hi lel hi. Mite in a dawn hang nang kikem peuh le cin hi lel hi. Tuni-in ah nang na kikep zawh nak leh Topa in mi makai dingin hong seh ding hi. Na khangno hun sung man na kikep zawh a leh Topa in mite mai-ah nang dingsak ding hi. Halleluiah. Ken gen zel ing, kei zong pilna siamna bangmah nei lo hi. Ahi zong note mai kong din theih nangin kei nakpi taka kikem ka hi ve. Amen. Amen. Nakpi takin ah kikem hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah note mai hong dingsak thei a suak ahihna a thakin ah tuni kipulak hi hang. Tua hi leh i tawp nangin ah la zong sa nuam hangin ah, bangmah ahi zongin ah khangno i hih manin i khangno hun mah in ah thu nget ding mangngilh lo ding, Jesu sap ding mangngilh lo ding hi hang. Halleluiah. Jesu sam den in na vision teng tangtung ding hi, tangtung lo cih bang om lo ding. Amen. Kei ka vision teng Topa in tangtunpih loh khat zong om lo hi. Ka lasakna mah tawh hong nungtasak in la sasa, la sasa in ah, la ka saksak leh pastor nangawn a suak hi zen kei. La ka saksak leh pastor a suak hi mawk hi. Tua pen ka lasak man hi lel hi. Kamsen a degree tua zah ahih teh Pasian thungen zong siam in ah, tua bang tua bang ahih teh cih tawh kei hunbit Pasian nasem in ah kei kisam kha masa lo ding a um ka hi ve. In ah Pasian min phatphat nih ciang a, tua tawh minister khat in ah Topa in kei Pasian nasem in ah hong koih hi. Tua pen tuni in ah khangnote in ah nakpi takin ah i nuntakna manphasak ngiat ding hi hang. Halleluiah. Pasian hoihna mu limlim, mu limlim sawm ding hi hang. Pasian to ding. Nang zong kikem ding. Kalsuan ding, upna tawh kalsuan ding. Pasian in ah nang zawhpih ding hi ci. Tua tuni takin ah tawpna hisak ni in ah. Hun zong saupi tak ang zang kha ing in ah. In gen gen leng nuamsa e ken maw. In ang tua mi a dan a ken nawh zalzal thei lo e. In ah damtak a hi gen gen leng. Pasian thu gen gen leng pen om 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 in ah nuamsa. Ka teci barang tampi tak om om in ah. In ah khangnote in ah limtaka hun sawtpi hi mah leh cimtak het lo va maw. Nong ngaih uh pen nakpi takin ah ka lungdam hi. In khantoh lam a manawh na hi ve vua. Halleluiah. In a tawpna, a tawpna maw. In tuhun pen khangnote in i theih ding thu khat kong hawmsawn nop khat om lai in ah. In tua pen tu laitakin ah koikoi a pai leng sermon tom cih pen a khit mi dan a kituat hi. Khit mi kisa. Zong hoih kisa. Tuni hun zang pah siam hiat hi a thu hi lon tom ahi ciang a siam mah ei. Hi pong lele. Hun tom. Pasian thu sawt kingai zo lo. Tua pen dawimangpa khemna hi. Ahi zong i Zomi bup lungsim ah hi pen om mawk ahi ve. Pastor ten zong ngaihsun ta. Hun sawt zang lo ding. Hi ziau lele. Tua pen Satan khemna hi. I mihing nuntakna an kamlim mahmah khat le an kamlim ngei vet lo khat pen a thahatna kibang lo ding. Tulaitaka video song i etna ban kitumte bang pen US ka pai a kei a ngei kim a kitupna a sung bel lut kha lo a ngei kim hong a vak pihpih pongmawk un a lawmte na hi teng na ban kitumte hi omna hi kitupna hi peuh un ci a sung lang lut pih peuh mah lo. A pualam bek pua et pih mawk. Tua pualam pa Elsang TV a en muh nop zaw lai ei ci. A tangthu ka kat cianga tua na ban kitumte in ah keel pum khat pen ne khin hi ci mawk ei. Amau bekin a khat vei meh uh pen keel pum khat hi lian hi ci. Hat mah loh ding maw tua. Buhtang pen pi thum hong kul ding ahi ve. Keel pum khat pen ei i beh i phung tanga an kikuma i nek ci leng maw. Amah in keel pum khat pen mihing khat a meh, mihing khat in ne khin ci mawk ahi ve. Tuate hat pia hat in ah lum venvan napin kipuan leitang kisatna hi mawk hi. An tampipi neu ahi cia hat hi lele. An ne nuam lo deiduaite khawng pen a sawnna ciang a taite mah a lo a lumlum ding hi tai. An tampipi ne ding. Tua ka gen nopna bang om hiam cih leh Pasian thu cih pen kha ding a ni. Tua an sermon hun sawt ngai zo lo cih limlim mihing khat nuntakna pen a kha cidam lo hi lian ahi. Kha cidam lo hi. Kha cidamten Pasian thu zaza nuam. Halleluiah. Mi cidamten an kam le an nene nuam hi mawk ahi. Ahi zong i kha cidam lo ahih manin sermon tom pen a khit mi dana Zomite lungsim sungah Satan hong nguansak hi. Ka cidamna hun zat simin sawtsak ding cihna hi tuan lo e. Hun zat simin sawtsak ding cihna hi tuan peuhmah lo maw. Ina tua lungsim a pongman a ngeina ding dana i tuat khak pen tua pen Satan khemna hi. Lai Siangtho tampipi sim ding. Pasian thu hun sawtpi tak Pasian thu sung kidiah sawm ding. Tua hi leh i kha thahat ding hi. Pasian thu sawt a kigenna a za nuam lo, nai lang zong a tu zo lo mite pen a taka a cidam lo hi ngei. An na an nek pongman na khiap nak le na ci a dam lo hi tai. Tua pen Satan khemna i phawk ding hi ci.